Labi-labing kaugmahan ng gad ang namamati hastangunyan kan magbabarkadang sinda Bombi Balya, Joel Balya, Mike Barrios asin Pido Boras. Lunes, Hunyo 5, kan ipaapod sinda sa opisina kan gobyerno probinsyal kan Albay para tawanin pagbisto. Ang sa indang grupo na SD Artistry ang nasa likod kan national costume na sulot ni Binibining Albay Jean Isabel Belesano para sa Binibining Pilipinas 2023. Asin iyuman inan bignumbraran na Best in National Costume. Si Bombi na saro sa mga nasa likod kan mismong disenyo kan Bado, aminadong simple man sa nansayndang obra. Alagad ginibo ninda ang gabos para maibida sa gown ang burlap asin abaka na hali asin gibo mismo sa Santo Domingo Albay. Dugang pa ni Bombi, proud na sindang maibida sa costume ang mga produkto kan Albay. Alagad na kulang bonus asin orgulyo na ini ang napiling Best National Costume. Ang ginibo mi talaga is the traditional type of national costume. Kasi Philippine terno bagasu ginibo mi. We only made it na mas native because of the native materials. Gusto mi kaya talaga so authentic na Bicolana costume ang magluwas duman or even Albayana ang lumuwas duman candidate. Bako na so very anime bagangunya na uso na very anime na ang mga national costume na wala nang connect sa legend or sa myth kang sarong lugar. Bako pasil ang naging proseso para mabilog ang costume, sabi ni Bombi. Uminabot sa 2 semana bago ini natapos. Saro sa mga nakapahaloy sa pagdisenyo, ang pag-isip kung paano maibibida sa obra ang Bulkan Mayon. Field of choice mi talaga ang burlap kasi native siya sa Santo Domingo because 2 coastal towns ang nagpo-produce kaan, Barangay Alimsog and Barangay Buhatan. So gusto ming ma-introduce duman so garo native version kan Daragang Magayon. So from there, kinuami talagang inspiration ang burlap. Onra para sa grupo na bistoon bilang primerong albayanong designer na makuha ang titulong Best National Costume sa siring na prestiyosong kompetisyon. Mensahe ni Bombi sa mga kapwa designer. Young designers and to all fashion enthusiasts is just to love your craft. And dedication and hard work is really part of that. And eventually, you will shine in God's time. Sa masunod na simana, nakatalaan naman na tawanin parehong pagbisto ang grupo kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo. Para sa mga baratang tatak Bicol, Carmelo Balya.